sagu bai na, jum sagu, ndai ni rai nga, shi hkrum hkra nga, wu pra nga ai, wu su nga ai, sagu la nga ai, bai na la nga ai, shi hte shi, Madu a galaw shut ai, Madu a ra dum ai shagu hkungga hpe sa na she, dum su pra, nau sa yu, dun la na she, law malawng chyawm gaw sa na shagu hkungga. Rai timung, ndai Yuda ni sahkyit hkawt ngu ai mara hpe dang kau ai ngu jang, dai gaw nawku jawng gaw bai n rai sai. Dum sa wa na, hkinjawng agyi ni, shawa ya agyi hpyi ya jang, sinpraw dai de a lai de a, sa na sa mang gala, hkinjawng ni gala, hpyi shaman mang gala dat ya hpe, madu nan mung sa mang gala na dat dat, dai mung htu ni lagawng rai ngu, du san ngu gaw tinang mada chye, sa man wa na, mara sa raw kau na mi rai gaw n chye sai, bai wa madu de bai wa. Kaja ngang gaw bai n mai la gaw, gaw rai nga madu, kalang madu. Bai wa jang, ai, anhte hkan gaw la nang ai, nanhte wa jang, madu bai rai nga, dai majaw gaw, tsawm ai wu pra, tsawm ai wu su ni, bainam la, bainam yi ni gaw, madu ni gaw dai, shi a mara dat ya shata shaning wa hpring ai, ladaw langa wa hpring hta gaw, dai ni gaw, rawt hpyi dat ai shi hte shi, bungli byin ai. Karai Kasang kaw mung shanhte gaw shagu hkungga hku du ai gaw nga, rai timung, n dum shami da ga lahkawng masum gaw, dai hpe Yesu gwi kau ya sai, gwi su ma n ra sai, su ma n ra sai, gwi kau ma nang ya sai. Dai majaw, dai ni anhte hpe lit hpa de Yesu, dai majaw, byin mabyin Yesu, shangai chyinghkai wa kaw na Yesu, Yesu re hpe nan taw shi hkum hku, dai ma mung kaba wa, ma shagu gaw Yesu zawn rai kaba wa, Karai Kasang hta myi man wa, Karai Kasang hta chye chyang da, dai chye chyang laman lit la na gaw kanu kawa, dum nta masha, dai re, dai majaw, dai lit la na, asak aprat kaba wa sai gaw, laning hte laning mai kaba wa sai, Karai Kasang hta hkum tsup hkup ai hku asak aprat, ndai gawng shing-yang, bung nga anhte gawng shing-yang bung ai, nkau mi gaw asak kaba, hkum gaw nu yu de ra, nkau mi gaw asak gaw kaji, dingla mang gawng rai mat wa, amyu myu rai nga, shi a hkrang gaw amyu myu rai nga, kaning re hkrang rai rai, ladaw lana jang myit masin ningnan, hkungga hte Karai Kasang kaw sa shang ra, dai majaw galoi wa ningnan ra, wuhpung wuhkawng amyu ma maren sha re, ngai gaw grau reng ai wa, shi gaw nau n reng ai wa, karing karang she rai nga, karing karang she rai nga, lu yai myen hku myen chyum laika hta, lu yai nga nau wa gaw hpyau ai, Jinghpaw hta karing karang nga jang, gari maga re, re masha wa, Yesu hta maren sha re. Hkum tsup hkup sai ngu na n nga ai, madu gadoi sai wa, Yesu Hkristu a marang e Yesu Hkristu hta hkum tsup sai ngu. Yesu Hkristu hta hkum tsup sai majaw gaw, Yesu Hkristu hta ladaw langa hpring ai ahkying aten hta, tinang a hkum hkrang asak hkrung sharin sharai la ra ai. Tinang hkrai na ya hte, hte gaw, anhte hkup wa hpring ai ni gaw, 40 ning hpring na shaloi, nang gaw 12 ning taw, anhte sha gaw, hpung hte shaga, ya gaw laika n ra sai. Laika n ra ma na, anhte yawng hkra let ye mung grau n tsawm ma sai, gan ka n tsawm ma sai. Ka na moi gaw let ye hte shakya, n chye hti na re mung shakya jang, let ye mung tsawm ma. Ya gaw hpung hte shaga jang gaw, dai ma laika ma n kam kam, le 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 gaw matan pyi kadai n chye ka na hku rai nga, hpung sum gaw computer hte bai, computer hte bai ka yang, ginwang kaw ka jang gaw hte sharai ra na, dung nga tim dang nga, dai kaw dang nga yang nga, dang